khan ka si lio a si. I kan theih dih bantukin Hakha khualipi khualipi Hakha khualipi nak ding caah tiin timhtuahnak bantukin vauruang na vun kan aupi caan tampi ka lawh kan i lawm timi ka vun chim ka duh. I timhtuahnak hi ṭha tein kan ngaih khawh a si ahcun lak khawh lonak a ruang pa hmanh lo timi te ka vun chim ka duh. Zei thil kan tuah paoh siseh, zei rian kan ṭuan paoh siseh, timhtuahnak ṭha te kan ngeih ahcun zei thil paoh he a kal ning te kha a tluang a tlam i a dih dok a dih dong zong kha aa dawh timi te kha vun chim chih ka duh. I update ti hin nizan ah nan vun theihmi kha a vun ka hal ṭheumi si lai. I hi SPU kong hi tlawmpal te vun chim chih ka duhmi cu nizan kha kan CDF Hakha rung operation in kan va kah i nazi paruk kan kah kan hram kan thok. Zei ruangah hi kah hram kan kah a ti si ahcun kan theih dih ṭheo tu bantukin khika lei saktalam lei kha damiah ṭaih la hei ti mi thil fir hei ti la vai kha a tam tuk ko hihi amah ralhrang he an si ko timi hi kan lung ah kan a um a um ngai mi ka si. Anmah an si lo si ahcun midang nih cun mati ngai ngai kan an mi damiah an ṭaih lai ti kan zum lo. Curuangah a zei zei ti a si zongah hika zawn sehpiuzi sehpiuzi i a ummi ralhrang hna he kah le doh an hau timi ti hi kan kan vun i ceih hna i ralbawi vialte siseh kan president kan president hruainak kan kah hau ko kan ti. Nizan zingka khan kan va kah i an sakhan cu kan va chuh dih ko hna. Sihmanhsehlaw khuachung a si bantukin hngah dih awk a ṭha lo. A thi la a liam hlau ti zong an um timi kha vun chim chih ka duh. Siseh law ka vial kha vun ka vun update khawhmi si tampi ka lawm.